Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai kaisa information video nailainai. Friends song, omo khe Tripura Sarkar Tothyo o Sanskriti Odhikar hwno. O information hwnkhe friends song, jara Mukhyamantri Covid Special Relief Package hinwi je 1000 khlai poribaro rwmani, abo tak phano manya kho, aborokni bagwi hwno o notice. Friends song, omo wngkha 1 June ni simi no chengkha, friends song, rwnani chengkha, account o hapkha. Friends song, o jaga je habya wngwi tongmani tak phano rang joma rwjak rok, borok hwnkhe bongni account Aadhaar link wngjak ya phano wngwi mano, ba borokni KYC rwjak ya rok phano wngwi mano, amo hai rok tongwi mano friends song. Hwnkha hwnkhe je tabuk phano manya kho hwnkha hwnkhe jar jar mohkumani je food office, je SDM ni food office tongo, ah jaga o norokni ration card xerox, Aadhaar, bank passbook twlangwi nai xerox soho norok malai di. Je hachal food office hachal wngwi tongo, abo hai rok hwnkha hwnkhe romdi norokni ration dealer rok bai phano malai di. Tai je bank o KYC rwjak ya rok, bank boi kwthwi rok wngwi tongkha, amo hai rok hwnkhe habya wngnai. Aboni bagwi norok bank o bo kisa jogajog khai nai di friends song. Jephuru norokni account o hada hapkha habya check khaina thang phuru norok bomotwi norokni bank ni update swngwi nai di. Hwnkha hwnkhe omo hwnkhe sabo man hwnkhe Antyodaya tai priority householder mane PG, joto BPL, ad hoc, abo hai rok. Hwnkha hwnkhe tai Joigo APL, Joigo APL khe due to je lockdown ni jorao mairum free mankha, abo hai poribar rok bo mano o jaga o 1000 khlaiwi friends song. Hwnkha hwnkhe omo wngkha norokni jara maya rokni borok sabo sabo maya tongkho nokni kami rogo, abo hai borok rokno o information rwdi friends song. Aswkno tei se norokno haino hai hambai.